Lub no nyab kos peb ua cov tswm thiab cov roob ris no na. Xub yaim lub ko ntej no tsis muaj mov na, tiam sis hais rau nej tias qab tshaj plaws. Mov tseem tsis tau siav. Ua cov kua txob no, cov cws no muab es hlab dej xwb no qab tiag na. Npaj dab tsi no ces peb neb tuaj thiab peb mam rov qab ua ib pluag noj ua hmo ua tag kis nkawd pais na. Hmo no nyab kos qhov kev zoo siab no rau ntxawm wb no na. Hnub no vas thib 10 na. Zoo siab tshaj plaws na, tuaj txog yuav mus yuav cov kab pum no ciaj ciaj thiab cws los ua rau peb noj, zoo siab ntau. Lwm hnub nej leej twg tuaj peb mam li noj ua ke na.